Mat eo, penaos eo deuet mennozh ar mekanik evit beajiñ en amzer? Me, eh ben, e gwirionez, mennozh ar mekanik a zo deuet goude bezañ sellet ur film hag a oa Retour vers le futur, neuze un den o vont da veajiñ en amzer gant un oto. Neuze, met un oto oa ket posubl lakaat war al leurenn, neuze hon eus krouet un nor ispisial evit en ober. Ha neuze, piv 'noa roet ar mennozh e penn-kentañ? Eh ben, e gwirionez e oa me gant un taol-chañs peogwir oan o paouez gwelet ar film an deiz m'hon eus choazet, neuze setu. Ha perak bezañ choazet ar Grennamzer, an amzer da zont hag ar mare ar ragistor benn ar fin? Perak ar mareadoù-se? Peogwir se zo mareadoù ispisial deus an istor hag a vez dalc'het mat hag an dud a dalc'h soñj deus ar mareoù-se. An amzer dazont ne ouiont ket penaos e vo. An ar ragistor a zo sklaer pa welomp ur Romagnan e ouiomp eo ur Romagnan sañset. Hag evel-just ar Grennamzer gant ar marc'heien a zo ivez evit ar vugale un dra dedennus. Barregezhioù pep hini zo bet lakaet e pleustr, ar re zo muzisianed, sonerien, kanerien. Petra zo bet ar pep diaesañ evidout? Ar pep diaesañ evidon a zo bet dreist-holl ar ganaouennoù ha pa ret strakal an daouarn peogwir me gant ar ritm ne ouian ket bez' eus ur gudenn ganin hag ar ritm ha ne gerzh ket. Neuze 'm eus klasket pleustriñ un tammig a-benn ar fin on deuet a-benn dereat a-walc'h. Ha labourat a-stroll a blij dit? Ya, ya, labourat a-stroll hag a vont dedennus-kenañ, gwelet alioù an dud, lakaat a ra da vont war-raok an traoù. Ha penaos 'peus kavet an doare leurenniañ Pascal Cariou? Doare leurenniañ Pascal Cariou a oa bet dedennus-kenañ e penn-kentañ a-raok gwelet anezhañ. E hon oa diaesterioù da lakaat e pleustr, kavet hon oa ar c'homzoù, met n'hon oa leurennet netra. Ha p'hon eus gwelet Pascal Cariou eo aet war-raok en un taol hag hon eus kazimant echu e penaos e oa tri devezh? Ya, setu e tri devezh hon eus echu ar pezh-c'hoari, ne ne chome nemet da adwelet anezhi un tammig. Ar c'hoariet o deus div wech, ar wech e Karrez dirak bugale skol Diwan hag hirio gant kalzik a dud ha tud deuet. Neuze penaos e c'hellfes lavarout peseurt diforc'h a oa etre benn ar fin ar vesterien ar wech paset hag ar vesterien ar wech-mañ? Dija, ar vesterien ar wech paset a oa neuze tud yaouankoc'h ha kalz muioc'h a-barzh ar Cinedix e Karaez neuze gant graet evit se. Neuze e an dud o doa c'hoarzhet kalz hag ar wech-mañ eh ben a-benn ar fin n'eus ket bet kement-se a diforc'h. An dud o deus c'hoarzhet ivez hag ez eus plijet dezho. Neuze marteze an dud deut a oa marteze bugale bras ivez en ur mod. Ha paotr ar c'hoariva out un tammig? Plij a ra dit ar c'hoariva? Ya, plij a ra din ar c'hoariva. E gwirionez kroget 'm eus gant ar c'hoariva pa 'm eus gwelet e CM2 pe CM1 zoken Cyrano de Bergerac ouzh ar skinwel. Neuze 'm eus dibabet deskiñ anezhañ dre eñvor, kemeret 'm eus ur c'hreion hag adkopiet 'm eus tout ar pezh a lavare Gérard Depardieu. A-benn ar fin 'm eus desket dre eñvor. Hag goude 'z eus bet un toull. Hag e trede eo bet goulennet ganeomp choaz ul levr gant hon kelenner gallek Gosselm. Ha lenn un tamm deus al levr. Neuze 'm eus adtapet ar paperoù 'm boa kemeret deus Cyrano, lennet 'm eus al levr, adwelet 'm eus ar film, hag adlennet 'm eus dre-eñvor ar pezh 'm boa graet, ha setu war-lerc'h pa'z eo kinniget alies raktresoù c'hoariva pe tout se, ba me zo e-barzh peogwir on dedennet. Hag an dazont, kenderc'hel gant ar c'hoariva, kenderc'hel gant an doare pe just evit an termen hag echu war-lerc'h? Ba, sañset, me blijfe din kenderc'hel war-lerc'h, met depend a ra ma gavan traoù aze d'un ac'hanon da c'hoari evel-se. Zo dreist-holl evit ar blijadur. Mat eo, trugarez! Mann ebet.